Khungang amagi chidaida naunu yumbal punsida khongdaduna anauba sa kayaga loinana hingjerami matai manau anikak leima amadi binoyna migi yum saba chatlaga madudagi phanglakpa selna imung manung purami leimasu fisalon sa tawduna sel khara thokcheduna mapuroibagi mateng pangsilami makoi anina arai leita ningthina khanaduna yum panminana ba honarakpana yamna hentok pathokna nungaiba natrabasu piklaba imungduda awa chaithengdi leiramde anauba sa kaya semgat sagatchaduna Punshigi lambida awa nungai kaya mayoknaduna changsili matam kharagi tungda leimasu makum matha sujilaktuna mamit mamai panglamdagi famungda on thoina chaina khangna leirami binoyna auto ama wairuraga leimabu hospital da pukhatlami leimabu hospital gi bed tuda hiphanduna doctor nurse singna delivery room da pusinaba insilaklami leimana binoy gi khutto chetna paisinduna awa chaina khangje pirang su tapna sintharagi binoy su tapna adum inaduna lagi binoyna leima nang kashu tawroye tapthau se nang kashu tawroi ai leirisidi ngasidagi nang aigi punsigi khongchachida anauba sa amasu wayong chonglagadabane tapna leimagi makhutuda chuppi binoygi wahaiduna leima pukning nungsiduna pirangi icheldo maning tamna sintharagi nurse na som leibi horo aikhoi patient se manungda isinkrage mapanda adum ngaibiro nurse na hairakpagi matungina binoy mapanda lephore leimana chetna paisilamba binoygi khuchado tapna thadoknaduna leimabu delivery room da pusinkiduna thonglon sinkre binoy thawai wana mapanda leptuna lehawi tawfum su khangde nena tana famthaduna leibasu ngamda thong manaktuda hangat handa chattuna lei khutsa ani lonaduna pukningda isorbusu chetna khurumjai ngaihak leibaga angang kapagi khonjel ama taraklami binoy khonjel du tabada hena leitaramde pukning wakhal charangnarammi nurse amana angang du pamduna puthoraklaga binoy de piduna congratulations angang nu pa ama fangjare mamasu karisu asu angam yaudre ward amada puthoraklaga mamasu unaba yarani binoy masadu sor sang na hondokchei arumba potsak ama kokthakdagi thangthakibagum yanglami mana pamliba angang duda amuk yenglaga ichadi mama mapagi pukning wakhal khangba ngamba aikhoigi thawaigi manine asi hairaga machabu nusina chuppi asumna matam khara hokre leima amadi binoisu machagi kumhai yengjeraga awaba kaya kauthokjei thabak wana sururaga halakpa matamda machabu uzaraga awaba pumba kaukibugum khanjei machana sumangda chena chongna sanabado makhoi anisu famduna maithongda momo noktuna thawai tana yengjei binoyna masi oirama leko ichagi kumai haibado ichagi nusibana mama mapa aikhoibu tattana chingsili mikup ama icha udabada pukningse wadaba ngamde leimana ichabu henba nusiba leibanate moi mapana icha nusiba budi mama aina nusibana saruk chama hele thabum tarana konduna I matumdagi chetna konsinduna ichabu ningjarakibani o icha nusibadai mapa aiga se loina mirai birakpai wanine ainadi mamasu machasu chapmanana nusiraga nangnadi machaga mapaga nusiba manaramdraba oh aigi laibakse thikreda ho icha chawraklabane ikaiba khara khangbiyo hanu dawraba mana haujipu iranga faradana ikaida mane hanuradi romance tawba yadega leibro aikhoidi wakhalse inkhatlakpa nahagum khanjaribanine khaniyam ho hanuba kaina aduda nangsu hanubi tarene anido thawai tana nokmine thoithoiba papagi thoithoiba lao icha waramlani chakcha thoknaba tawrurasi lao papaga changminaro ko mama chak thangdoklamlage binoyna machabu pamkhatlaga imungda changkhre nongma
Leimana pukhridagi ising sokluraga karakpada Binoyga thabak suba chatminakhiba nupa ama taha chelaklami. Itaima! Itaima! Itaima Leima! Haima, kaidawre tomba? Ngasiti thabak nga tana halaabo. Itaima, tabi Binoydo ngasay yumgi mathagtagi tarakpadagi. Wahaydo tabada Leima masado chap yungmi. Kaino, tomba nang haydo kaino? Nakoy tabi Binoy kaidawre habano? Seng na mukta hayo se. Makasyo tawdabra. Amta seng na hayo Itaima da. Seng na amta hayo ba? Itaima, tabi Binoy do. Laitre. Leima masado maning kanghanhali. Ha. Leima wasungang da kapsuk kapta. Chap yung nalipto na lay ngay hakti. Doktor da pudo na ay ko'y sukat na hot na ba ni? Kokta karati na sokpadagi. Kan mga mahudra Itaima. Leima ay da tap na famtaraga. Tamoy sok nagkablagi. Karino, ay ngon nga sinahang natahan mili ba pausi bo? Pausi taraga, ay bukari oyo haibagi. Nang, ay karimta kandra baro. Nachagi karimta kandra baro. Nang nachabo mikup amata uda ba da laibangam de haibaday ne? Kaday da no nang nachali ba do? Ima icha hundok lam laga, nang atom ta chali ba do kaday da no? Nang chat pa yaroy nang chat pa yaroy. Ima icha bu supudo na chalo. Eikhoibusu na chalo. Ima ichabu kanada sinarabge. Hey sor, Eikhoy na karilan kibagi. Asukwa ba chelak pibiri ba? Karama mapokta lang ze kiba pap ki mahino. Nachada pibiri ba? Eikhoibusu lotion biro. Eikhoy na kanagi da maghingki gani. Masibo na haki karama kumahino. Nang muying mangam libra. Asumna matam masu hokre. Asiba madi taibangi awa chaitheng mirai ramlaga lairaibakta tinkre. Leihoriba makhoidi hingdaba yadabana nongmagi chara fangnaba lanthengnari. Awaba pumba kauthoknaba hotnaduna machagidamak hinglage khanduna Leima Punshigi hingnabagi lan mayok yari. Fisal honsa tawbatana machagi mahai tamba nongmagi chara hunnaba hotnaba kayada konaraktabana afang mathabak khudingmak nupagi sinfam nupigi sinfam khaidana su nomjarami. Nongju nungsa kaya lantheng naduna migi lowlingba pengba chatlami. Singchanba chekhonba nunglaingoi pekpa chamba migi uchopena deva karmada kolik wairam sengba chatlami. Warabasu wadaba saduna tawdaba yade khanna honaje. Ngaihak fawba pothaba phangjade. Ahingi matamdana fisalon sa tawduna numidang fawba ningthina tumjade. Migi minok maysa kaya tungoy naramlaga tarabasu tasinada mathaw tamak pangthokna bahotnay. Machabo mahi masing ningthina tamhanna bahotnaje. Machabo miga mimanararoy. Mamanabasingi mirak tinbada mimanadrabadi machana ikaygani khanduna mahak angamba thawna puthokduna thabak suba lepte. Machana college karakpa matamni nongma ayuk. Thoy ba nangbu college chatkadawribra? Aw ima chattoyne loisinba hawrabane. Fare ningthina chatluko saksu thiraga thamlamlabani imana. Aduga nangi mon makhada bharasu thamlamlabani. Ima di kadaydano? Leimana nofet tawraga. Awang leikaida mapam chakawba ama lay. Adugi kolik fengba chatke tawni. Thoy bana. Ima, adugi thabakto tokpiro haibani. Kaigino aina haibase imana yabidrise. Haidopikro chatlurano. Mina haizilamabani chataba nungairaroye. Kaisu waba thabaksu natese. Ima ngahak chatlurage. Ima, nang aigidamakta yam warabra. Mitlu pirang ihauraga mamada muna yengduna hairagi. Ihe, imana wai kaina haikrabaro. Imana suriba thabaksidi kaisu waba thabaksu nate. Ay khange, imana wai haidrabasu imagi awaba macha isu masak khange ima. Aigidamak imana hotnaribado aisu loina khange. Ay lairik tambasi toklage khale ima. Aisu thabak suba chatlage. Imagi mateng pangage. Nate. Imagi thoy ba madu yade ko. Imana hotnaribase nangidamakta ne. Nangna matik chaba misak ama oibadune imana ngairiba. Nangna matik charaba tungda imana
ining tamna pothagadauribani. Nang larik tamba tokpa yade ko. Ima, ay nangna wabasi yengduna leiba ngamdiye. Thoithoiba, ima karisu wadiye. Ima karisu tawde. Nang wakhal karisu khanjinganu. Nang college at pathengkini chatnaba tawruro. Nang napamdaba thabakse ima mathangdagi tawraro. Ngasigidi haijilamabani ne khudakta haidoklubadi yararo. Makhoisu atopa mi hairamlaroye. Ima ngasidangdi chatlurage. Chakado fazana charaga chatluko. Leima machagi wahisingdo taraga nungaibadi nate. Adubu nungaitabado machagi mangda uthoktana thabak suba chatkre. Thoithoiba nungaitana mamana chatkiba maikaidu yengduna lehawi. Nongma numidang wairam thoithoiba lairik ama paiduna mapanda thoraklami. Mahakna thorakpada mama leimana thongalda changlakpadu urami. Sumang maton yausilakpada leimadu leimaida tutharagi. Thoithoiba mangolda leplambadagi. Ima, kaidaurage? Leimana. Ima kokse khara ngawi. Thoithoibana. Se, ai sauge tapna hogolo ima. Mamabu sauduna pusilaga mangolgi darida tapna famthali. Ima, sida potharamo, ai ising lauthokluge ko. Imungda changkhiduna ising glass ama paiduna lagi. Se, ising se khara taksin se. Ising du mamada tapna inbi. Haksang do ngamdradi thabak to lepa kaidauge. Ngamda tawbuduna hena haksang se shokchin khidoine. Aina thabak suba chatlanu habasu imana tade. Haima, karisu tawba natte ne. Nungsada chatlubagi kokse haiphet ngaurubani ima karisu tawdre. Ngasi khaki wa natte ima. Hayengdagi thabak kamta chatpiranu. Ima karisu tawdre mi nangba. Nang karisu khanganu se. Ima haksang karisu tawdiye. Ima, ngasidi nachana hairibase amta yabiyu. Nachage apambasi matangdi imana tawbiyu. Ima thabak chatpiraganu. Ima agi thoithoiba madugi shu matam lakhiniye. Nangna matik chadriba phawbadi ima thabak sudaba yade. Ichagi punsi matik chadaba yadabani. Imana thabak sudrabadi imungsigi amadi nangi na heitambagi seldi kadaidagi tawgani. Ima, nacha ngasidi chawre. Kanana kari tawri kari khalli haiba nachasu wakhal mapung fana khanma ngamle. Imana aigidamak ayuk nungthil naidana honariba nongmatasu imagi chinbaldagi wai haiba wahi amata nachagi nakongda tahandana pangal pumnamak fudoktuna aigidamak honariba mayamse nacha una ushinada adumak laiko haibra. Ngasidi nacha pangal sare fare. Imagi mating khazikta oirasu panglage. Hayengdagi ima thabak chatpiranu. Imagi mahut thabak pumba nachana chatkani. Nate. Imagi ibungo madu yade. Ima karisu wade. Nang adumna tawba yade. Nangi na haitamba tokpa yade ne. Adumna haiganu. Kanana ay lairik tamba toklani haige. Ay madusu tokloi. Imagi ningbada nachana su soidana thunghangani. Imagi hona zaman nachana lemna khak manghanjeroi. Hayengdagi thabak pumba aina mahut sinduna chatkani. Aigi lairikidi aini yumda laiba matamda paraga parikya khaktang pirage. Thoithoiba. Ima, nachagi apambasidi imana su yabiyu. Leima mapi sinthana machagi maithongda nanduna kapi. Asumna mamabu thoithoibana yadaduna mayumda pothaduna lehali. Aduga mamagi mahut sinduna thabak suba mahakna chatlami. Yumda halaklaga ahangma matamdasu arembada khak laithokte. Lairik amaga adum sagonaduna leizei. College su chatkidre exam khaktamak tharaga toklage haiduna. Lambida thoithoibana thabak suba chatpagi thorakpada langlena. Thoithoiba, nang college chatloidro? Kaidorage nang college ta sulakhidabu kuire kaidobu yaurage? Thoithoiba mamaido haifet luktharaga. Karisu tawdeda. Ayumda oina paraga exam khakta oina tharage tawni. Nangdi college chattoiro? Langlena. Au, chattoine. Kaigino aduk lairik thawa yauzaba nangna college leplaga yumda parage haide. Nangna aibu asengma marupni khan taragadi sengna adum hayo. Thoithoiba, nang kari problem lairage? Thoithoibana.
nang college thenglaniye chatnaba tawro kona amuk thengnarase Thoithoiba wa leithorakano aingonda sengna hayo nang kaidorage kari problem leirage Thoithoibana Langlen aidi imungi phibam yamna chade imana ahing nungthil naidana thabak suduna aibu ihai ising tamhalakpani nongmata macha aibu awaba khanghandana imana pumnamak honaduna lakibani aigi imado masa yamna sonjile hauzik aina imabu thabak suhanbadi ai macha ama oina nungaizade ai imagi mateng panglage leple ai college laklaroi exam khakta piraga toklage yumda sum hotnarage ai Thoithoibagi wado tabada Langlen yam nungaizade Thoithoiba Thoithoibana Fare nangsu thengkhrani chatnaba tawro aisu chatlage Langlena nangna hausi chattoise karomdano ai gari macha yauriye thilamlage yananida nang thengkhinabani adum chatlo Fare fare adudi aisu nongma lakki noida hoi nongma lao Nongma laikai gi nupa ama laklaga Ho indomcha lay bro Leima imungdagi prap thoraklaga Ibunga kari leire Indomcha thoithoibado lambida gari na thenglambadagi mayamna hospital da puduna chatkre Indomcha da pause hairugena lakpani Indomcha su hospital da chatnaba ai gari yaurae thinjaram lage Ha karino hairisibo Ibunga Imabu hospital fauda nangna thinbiramo Ima phigam ta honglaroi Kitang thuna chatlasi Hatu pakhatna chatkre hospital da Nongnini hospital da leiruraga putharakle adubu laibak thibadagi accident aduda khongda thina sokhibana thoithoiba punsi chuppagi oina soinaiba misak haibado oire Awaba amabu lanthengna ba hotnaringai awaba saruk chama amuk hapchinbagum thokle leima tumin kapchei Machagi mamangdadi nungaitaba kaisu uthokte Thoithoibasu adum nungshuk nungjanana matam pumtamakte lei Saisu paiduna kabak ti chatpa ngami thabak amatta maipuna na tawbudi ngamdre Leimasu masa sonjilakpaga hanagum pangal di kandre adubu tawdaba yade khanduna warasu wana migi yumda kolik wairam fisu fisamba khara chatpa hawi madudagi fanglakpa selduna nongmagi chara puba ngamnaba honaje Noma numidang mama macha faminaduna wari sarami Ibungo Thoithoiba Kedaure Ima yuyo lage Ima kaino hairidubo Leimana Ima ichage awabada kanasu saruk yabigadaba leitre wabadi noma gi asum hengalakini Imagi haksang su sontharakpana migi yumda thabak subadasu mangam sandabana yumbu singnasu thabak suhaningdre Ima masinatana upai leitrene he Ima thaba adudi laikai gi mayokta oiganiye ekhoida laikai na kari hairakpa matu tawruraga leimana Aikhoina laikai gi minok ki duna chetheng ki duna leirabadi aikhoi gi pukti kanana laklaga thakpigani Eikhoigi mapoksida nungayu haibado leitraba male napabungbusu ngantana lawsin bikre ichabusu soinaiba haibado oihele ibunga ima hausik pu kaidau haibano ima icha hucha duna sikhresira asukto na hingliba eikhoigi laibak simuk thibadi malim sida leram khidra mapi sintharaki thoithoibana ima mama da yenglaga masu kappi Hingdabadi yadabanina angamba upai thirakpada leima yu yonbada tarami laikai gi miyoi singna chibon ngangnaba hauraki machi da nupi ani suna punkiba yade mama macha gi maramda miwa kaya ngangnaraki mama sina tawribasi machaduna karisu haidrabara haiba wahi kaya hainaraki leima upai leitabana khangna tana tasinadana leirami adubu thamoidadi mache tana kaiduna kaplibani Nongmadi laikai gi maira paibi khun laikai dugi
machin tongbi nupising club ki naharol sing mayam huptuna leimagi yumda laklami maira paibi sing dagi amana ho ibe ma leima amta thoro ula amana amuk thoro karigino ba leikai gi mayokta mana thabak toriba amana amuk yum se shidok laga ne khunchidagi tanthokki bana pharabani makhoi se leikai sida mana yudu yon sile yolabanina kanagi angang phawba lamdam narakadore loina khul leikai chen thaba thabak se natrabadi mabu thaba amta leitrabaraba leima masado ituk tuk thana mara leiraba misak amagum tumina thorak laga maya mamang de leplami thoi basu jaisu du paiduna tapna thorak laga lepi leima khutlona duna mayam aibu amukta ngakpiyu ai upai leimandabadagi thabak se tawkhibani ai su khange thabak se mayam gi mayoktani haiba adubu ai upai leikhidabana thabak se tawrure aibu amta ngakpiyu maira paibi amana nang se bema onthokna mona ngaklamkhre kaya rakti sure nangonda aikhoina to u haina haira ibase nangna hanba kouba leitana tawrabanina aikhoina ngambado tawba tabani ngasidi nupa amana ngasi amu ngakpibada mathang amu tawrok loi hainingai leite makhoi sidi khunchidagi tanthokadabani leima kaptuna haijai nate madu tadi tawbiganu ai mayamda khurumduna haijari ai bu ngakpiyu ai tokjarage madu tadi tawbiganu matung amu hana ai phattaba thabakse tawjararoye maira paibi amana yum sida sana yunai salaga okte lichat pu chatlibra nupa mayam pusinduna yu pithaklaga kari lichat pu chatlibano khangba nate lekai sibu nangna palabra ba thoi bataba ngamlaktraduna ine wahai du makti kanmali khitang khantharaga ngangbiyu nupa amana amuk he khongtek pa dang tumina layu ahal lamanda na chingkhulakano thoi bana ai ahal laman singbudi yamna ikai khumnaje adubu imana ngasi yu yolubagi damak nakhoina ngangba cheiba aikhoina sauningai oide aikhoina tawruriba thabakse afaba nate mayamna cheibado aikhoisu yai adubu adukanba wahaidudi imada sizinabigano nangi imada hainingdaba wadudi migi imada su haibigano nupa amana masi angangse managa sangatana tawraine chensillaga thoi mamaida khupakna tharami thoi ba tuge tawbada mamana chenchinduna ngaklami leimana ichabu phubiganu ichagi maral natiye mama engonda tainabiyu ichabu phubiganu nupa amana nacha khongtek pase mangak haigake tawraine makhong na masiga thudeklaga phagadamni mamana oktraga managa sangatana tawraine managa pautaka piradana yam khang haikibagi waro ha nangna thadok libro namase oktabi oiraga sel talhalibro thoi ba sauning bana kutum tasinduna khangjei nupi amana amuk mani mama sina tawriba thabaksi phatti haiba masu khanglibani mahak pikliba angang sunate aduga mahaksu sogatuna mama macha manaraga tawribani macha mana fatte tawganu haina haibada adum yaraba potni adudi nate oktabina yokliba machani masina bu kayam farudoino leima nate ichagi mara leite mama aina tawbani ichagi mara leite nupi amana khwaidagi phabadine makhoise khunsidagi tanthokpasina pharabani mayam sulawraki farani yumse sidoklase leima mayam aibu ngakpiyo madutadi tawbigano leima kaptuna koi chenduna haijai adubu kananasu magi wado tabide makhoina thokpa pangangda nganglai taba ngamdaba wahai kaya sizinaduna nganglai tanjaduda thoi marup langlen su laktuna tawriba mayamdo urami langlen mayam amukta ngaibiko amukta tapthabiko yumse thugaidringaida ai wahai khara haijage nupa amana lesabi nangna kari hagadoribano langlena hoi ai lesabi ne mayam tinbiriba pumnamak ithak thongba ngaktane ima iben ibung khwaigi mafamda wahai amatang haijabagi ayaba pibiyo nupi amana kaino hairo tarasi nangna haininglibado langlena
Yumsina mayai kabani sa yole samaski mangnaba khul leikai chenthaba thabak tawre phare yumsi sidoklasi aikhoi makhoi bu khul sidagi tantoklasi adubu yumsi gi mi sida kari maramgi yu yoli bano haibadi nakhoi na hangkiba yawrabra nupa amana madu aikhoi na kaidobagi hangdoino angang na awot apa sarano ibema nangbu yumsi gi kari oidige chathu uwada maira paibi amana ibema nang angang oiri nang na kaisu khanglaroi nang yaroklanu thabak sida langlena hoi ai yumsi gi kanasu nate ai mitopni adubu ai mayamdagi angang oirabasu wakhal losingdi mapung pharabini aisu ai achumbagi namak lepkani ngasai nakhoi mayamna kanana tarino kanana nganglino haiba khangdana pangangda ngangli yumsigi misak amata na ngangbagi tanja nakhoi na pikibra mauna amana ibema makhoi se ai khoina kayarak hairabani thabak se to u haina hanba koba leitrene masidabu makhoi gi wataba yaribra makhoi na karida chumgadawribano nangna chumbagi damak lepibado maikai onare ibema inama chumme makhoi da warning kayarak piramgani lekaina adubu aina ngasai haijakibaduni nakhoi mayamgi maraktagi miyoi amatana kari maramgi damak yu yolibano haina hangba yawbikibra ai khange kanasu yawramloi adubu yumsida kana kana lei haibadi nakhoi su khanglamgani yengbiyu nakhoi gi mangda leplibi imase yengbiyo imasi ge asaka yana yomduna hingjarakiba ngasina soinairaba misak ama oiduna saisugi matengna aikhoi gi mangda leplibase yengbiyu mayam pumnamak tangak yengduna lei langlena amuksu makha taraki makhoi bu uraga nakhoi da kari fawi kari wakhal poklaki imasina hakchang ngamda wana thabak suba chacharami thoi basu lairik laisu ningthina hairaba misak amane adubu laibak thiba thodokduna soinai ba haiba mingthol pibire makhoi na karamba punsida kari wakhal khallaga hinglamgani sagatlamba sapumna makna utki mapaigum on khrabada makhoi na kari khalamgani upai ledaktaduna imasina hingnaba hotnabada mayai kaba nisa yu yolaki imungsina tarokpa thabakidi afafata warak pinaba marang kaina thoraki adubu imungsina awaba taba matamdadi nakhoigi maraktagi kanana thokpiraktuna makhoigi awabada saruk yabikibage makhoina chaningai thakningai leirektaba matamda cheng chara ama nakhoina pijabikibra nongmata kari chari kari thakli hangbikibra mayam pumnamak tumin leptuna lei langlena karigino nakhoina asuk yamna wakhal khanthadriba ngasigi khunai sida sonthana hingliba singsibu yokhat pibagi mahut matam pumnamakta nakhoina netchin binaba hotnariba karigino khanduna yengu ngasi imung sida thokliba thodokse nakhoi gi yumda thoklam labadi nakhoi kari tawgani upai leitana kaptuna leizeriba imasigi laibak nakhoina khangbidriba karigino imung sigi awaba nakhoina khangbiduna mateng khajiktang panglam labadi imung sina yu yolibase kaisu yolamloi nasagi takhanba nakhoina khunai sida hinglaga karamba makhalgi afaba samasno nakhoina semgadaba mayam marak sida lairik laisu ningthina hairabasu soidana yawrumgani nakhoigi pukning wakhal karaida phakchinuna leikrabage hodoko mikap thoko kari tawraga afaba khunai ohinsigi haiba khallo ngasi nakhoigi kokta leiriba wakhal sina karamnano aikhoina thak manana hingadawriba atonba mimanadraba singdi hingba sungyamak yadrabara karigino adu pukchel pixiluriba thabak pangthoktringay yumsigi miyoi amatangi pukningi wa tabiram labadi thokhoningdaba thodokse thoklamloi aina matam chana laklamdrabadi imung sigi phibam kari oiramgani pibiyo makhoidasu ahi amatang phongdokpagi matam kana leitre ngammi khanduna makhoigi mathakta taba ngamloidaba wahai kaya sizinabiri kari tawraga imung sigi mateng pangsige mama machagi tama kana leitre kari charamgani kadaidagi charamgani nakhoina nongmata khanjin bibra thoithoibada onsilaga langlena thoithoiba phongdo nangsu nangna fauriba pukningi wado maning tapna phongdo khanghallo ngasigi samasna lairababu namsinduna thambiri tuhottuna makhoigi machin mensinduna thambiri imung sigi aphabadi makhoina nongmata singthade awabada nongmata mateng tawrade lairaba kayagi asoibadi mitna kuppada senaduna lei ngasidi tumnuna leiriba chakyam chaba maitai macha apangba singse mamit panghanbagi matamdo oiraklabane thoithoiba saisu paiduna tapna mayam manakta changsilaga hairai aikhoidi lairabane
Ima ichagini haibada kanasu leitre. Aikhoida hingbagi asasu asum mamsilakle. Adubu ngasigi samasina atonba singbu namsinduna tuhattuna thambibagi chatnabi ama adumak leire. Hingbagi asa leitraba mioi singbu nakhoi miyamna phangal pibiduna mikup kharadang punsi thauna hapibadi yadabra. Ngammi haiduna maral kaya sizinbiri. Aigi imase macha aigi damak honabada chaba machet tumba machet aitabu mi oirabadi ngasi warabasu nongmadi nungairakini haibagi asada mapum thitna honajaraki. Adubu ngasidi imana sagat kiba manglando aremba takre. Aibusu soinaiba misak oihele. Aikhoina kari khali haiba nakhoina khangbibra. Aigi imase maraibak yamna thijarabani. Macha aigi damak honabada yamna suwajarabani. Adubu aigi ima oktabili chatti chatkide. Aigi ima oktabi natiye. Aigi ima oktabi nate. Mimana draba aikhoise hingba sukyamak yadrabra. Eikhoibusu mikup kharadang hinghanbiyo. Mimana daba soinaiba misak oirabasu aisu miyoibane. Eikhoibusu hinghanbiyo. Aikhoisu mine lairababu namthaduna tuhatpiduna thambiganu. Mikup kharadang oirabasu thawai taana nokna hinghanbiyo. Eikhoibusu hinghanbiyo. Leimaida famthaduna makut lonaduna miyamda onsinduna khurami. Leima imagi thoithoiba machabu mathada konsinduna thamoi sokna kapi. Langlensu mama machagi mataudo uraga mapi sintharaki. Khantha haudaba wakhalna mang thana chatluba aigi takhanba leikaigi miyamdo matomta ikaizaraki. Tumin leptuna lei. Lairaba tola taraba mimanadraba singbu mateng tawibagi mahut namthaduna tuhatpiruba makhoi ngasidi matomta masana masabu sadagi suhena tuli haina khanjaraki.